Pas ngèdhing lesso duwâ'ân karo, lesso pèkkèr, lesso bhâdhân. Lè mon mèkkèr kaodi'ân akhèrat, tennang pèkkèr, bhâdhân ta' èpalesso bi' Allah Ta'ala, èpalaèn. Terros cè' parlo nèka. Èrassa'aghi, Pak. Timpon èrassa'aghi bab ènga' nèka enna'. Kayakinan masalah kaodi'ân akhèrat 100% pasan. Bânnè ghundhâ nèddhâ. Jhâ' èrassa'aghi. Dhâddhi mon terro anu, torè jâ-kajâ. Awwal perrang kadâ'. Wa ma baqiya illa ahsanul adab. Dhâddhi salanjhângnga fokus tatakrama ka Allah Ta'ala. Qala ba'dul muhaqqiqin, adhâbu satengnga ulama sè ongghuwân, ca' Madhurâ. Dhâri ulama sè ongghuwân, èrassa'aghi kabbhi. Dhunnya èrassa'aghi, akhèrat èrassa'aghi, alam kobhur èrassa'aghi, naraka èrassa'aghi, sowarghâ èrassa'aghi, èrassa'aghi sabellunna matè, ca' Madhurâ. Dhâri kabâdâ ka orèng, ta' apa jadi carpak rowa. Ngoca' carpak kènè polana abâlâ ta' ajangka. Pastè nga' ghânèka. Kadhi napa dhâbuna orèng-orèng sè pon ngarassa'è, "Man balagha ila haqiqatil Islam, lam yaqdir an yaftura anil amal." Dhâddhi orèng mon pon èpangartè, èmartè ka kaislaman, è dâlem masalah Islam, ngartè songghuna, ta' bisa ghânto dhâri ibadah. Sèyang malem ibadah malolo. Dhâddhi, empèyan tanya'aghi ka empèyan dhibi', engko' awalla ngartè masalah Islam sè songghuna apa ghi' bellun? Tandhâ-tandhâ ngartè, ibadah malolo sèyang arè malem. Ghânèka tandhâ-tandhâna pon ngartè. Tandhâ-tandhâna sè ta' ngartè, lemma. Sè ta' ngartè, lemma. Padâ bân orèng ta' dhâ'âr, ta' nyaman dhâ'âr, lemma bâdâna kan. Sè ta' nyaman dhâ'âr. Sabâlina orèng sè saè dhâ'âr ta' lemma. Seggher malolo kan sanèka. Padâ bân ghânèka kaodi'ân. Wa man balagha ila haqiqatil iman lam yaqdir an yaltafita ilal amal bi siwallah. Ca' Madhurâ orèng mon pon dâpa' dâ' ka hakèkatta iman, sobung sè andallaghi kajhâbhâ partolonganna Allah Ta'ala. Ngandallaghi rahmat Allah Ta'ala, ngandallaghi syafaat Ghustè Nabbhi. Tandhâ-tandhâ orèng jhâ' pon imanna maso' ka alam atè. Atè manyoloro neng atè iman nyerrep bungkuwân. Lah, orèng sè ta' nyerrep, pas ghun ngandallaghi pènterra, mandhi dhunnyana. Ghun ta' bisa èobâ ghânèka. Ta' bisa soro ngandallaghi Allah Ta'ala, ta' kèra bisa, kan. Sabâb kapasitasna ta' kowat, kamambuwânna. Padâ bân sapèda, kamambuwânna 2 kintal, jhâ' bâri' tonan bhâkka karowa. Mon sènga' ghânèka. Sabâlighu, man balagha ila haqiqatil ihsan lam yaqdir an yaltafita ila ahadin siwallah. Ca' Madhurâ. Orèng mon pon dâpa' dâ' ka tingkatan ihsan. Sè maksod ihsan sè saongghuna, bânnè ghun ghâbâghâ. Dâremma ihsan ca' Madhurâ salanjhângnga acabis ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Salanjhângnga ta' pernah lepas. Nèka ihsannya. Dhâddhi sè laèn adâ' apa kabbhi. Dâremma sè maksod apa èkoca'è, iyâ, iyâ, lem, iyâ. Mèskèn, iyâ, soghi, iyâ. La apa kabbhi. Tadâ' masalah odi' pon. Dhâ' nèka punca'na ibadah nga' nèka. Odi' nè tadâ' bermasalah. Iyâ, lem èngghi, koca'è èngghi, andi' èngghi, mèskèn èngghi, bârâs èngghi, sakè' èngghi. Dâ-padâ. Rata pon. Nga' nèka kabâdâ'ânna. Dhâ' nèka punca'na ibadah, enga' nèka pon. Dhâddhi, sampèyan bisa tanya'aghi, engko' apa la dâpa' dâ' kakè dâ' Islam aghi' bellun? Tandhâ-tandhâna orèng la ngartè Islam sè saongghuna, ta' nakal ibadah. Nèka, tanya'aghi ka apa jâ' tanya ka sèra. Evaluasi. Tandhâ-tandhâna orèng dâpa' dâ' ka iman sè saongghuna, ta' pernah ngandallaghi salaènna partolonganna Allah Ta'ala. Kan laèn jalurra. Tandhâ-tandhâ. Tandhâ-tandhâna orèng jâ' ongghuwân acabis ka Allah Ta'ala wa Rasulih.